Número 9. ¿Quién habita en mi palabra? ¿Quién moldea mis pensamientos? ¿Cuál personaje debo escoger? ¿Quién es el dueño de mi cuerpo? ¿Cuál puñal agrieta mi espíritu? Se nos pasa la vida esperando que un héroe, una heroína o un estereotipado enamoramiento nos mitiguen la angustia. Rodamos por inestables laberintos para cumplir el objetivo. Nos disponemos a transitar rutas y mapas prediseñados de aceptación social, sin considerar que esta es tan solo un cortejo para perpetuar la adulación orgásmica que nos rodea. Aplausos fríos, vítores en modo automático. Esa que exaltamos y ese que ensalzamos son los relevos de ídolos desgastados, el reemplazo de juguetes rotos y la ilusión temporal de la magnificencia olvidada. El control efímero es un intercambio justo por el universo de mis latidos. Al fuego mis colecciones y mis máscaras y mis estatuas y mis modelos y las biografías prestadas. No envejecerá mi corazón con la mentira. La idolatría esclaviza.